Cov niam tsev, rov qab los nqes los nrog kuv tham. Kuv yuav los qhia tshuaj rau nej os, qhia kuv tej peej rau nej os kuv cov niam tsev, qhia kuv tej xu npus ntxuav kom tej hiav no ploj tag mus es kuv yuav niaj hmo niaj hmo los qhia rau nej na. Es cov no ces noj yus cov, yus yog cov tib neeg es nws nqaij doog doog na, nqaij doog doog noj cov no rau kom nws ib nyuag txhos me ntsis tuaj na. Ho yog cov dawb dawb mas noj daim no rau mas haj yam huab dawb os. Noj rau kom yus daim tawv nqaij ib nyuag txho tuaj. Lawv muab phom la maib coj los ua xwb na, yog tshuaj phom la maib ua xwb os, nej txhob ntshai os. Nej mus nrhiav nram no tej los tab muaj ntau kawg na, kuv muab rau nej saib os. Kuv tsis kom nej tuaj yuav ntawm no, kuv muab qhia rau nej xwb tias nram tej los tab muaj ntau kawg na. Ho lub no mas thiaj yog kuv muaj, lub no na, lub no thiaj yog kuv tus me nyuam ua los phas lim los rau peb ntxuav qhov muag na. Muab xas moos plhais ua xwb os cov me phooj ywg. Kuv yuav los ua nej tsaug uas nej saib kuv, nej tiv tas kuv, kuv ua cov ntawv tsaug os. Thov Vajtswv foom koob hmoov zoo rau nej na. Cov tib neeg es no siab zoo zoo es saib yus tej YouTube los ho es no tsa tes ho nias lub tswb rau yus thiab kuv ua cov ntawv tsaug na. Cov ntawd yog ib co neeg siab zoo zoo es no, neeg siab dawb dawb siab zoo zoo es thiaj li nias tes rau yus na. Es kuv ua cov ntawv tsaug os. Es no thov Vajtswv foom koob hmoov rau cov ntawd kom uas cov uas nias taub teg rau yus thiab nias tswb rau yus cov ntawd thov kom no Vajtswv foom koob hmoov rau zoo zoo rau nws, nws mus ua lag luam dab tsi los tau os. Thov kom nws nyob lub kev txais kev kaj siab rau ntawm nws na, nyob luag ntxhi xwb na. Kom tej txij nkawm txawj sib hlub os, thov Vajtswv foom koob hmoov rau na. Es no los saib kuv cov xus npus no thiab, kuv yuav ua nej tsaug os. Es kuv yuav thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej os, nej txhua tug nej nqis los tsa ntiv tes los nias tswb rau kuv ces kuv thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej kom nej txais tau txoj koob hmoov zoo zoo ntawm Tswv Yexus na. Peb tus Tswv Yexus thiaj tib tug thiaj li foom tau koob hmoov zoo rau peb xwb os cov me phooj ywg. Nws thiaj muaj lub siab dawb siab zoo, nws thiaj hlub peb tiag tiag li os, kuv qhia rau nej na. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej, nyob zoo nej sawv daws os. Kuv los qhia tej, kuv tej nyuag xus npus, kuv tej nyuag peej rau nej xwb os. Kuv tshooj no ces kuv yeej qhia kuv cov no rau nej xwb os. Peb cov niam tsev tseem ruam ruam nyob pem roob na, cov nyob nram nroog ces lawv twb ntse, lawv twb pleev txhua txhua yam, lawv twb pleev tej kim kim, lawv twb ntxuav xus npus los ntxuav tej kim kim xwb na yom. Peb cov niam tsev nyob pem roob ces peb tsis tau txawj siv ces no peb lam siv tej no yus pha lim yus los no xwb thiab tej pheej yig no xwb, ib daig 100 daim no na ces los lub no kuj ib lub 100 thiab xwb os. Siv tej no kom ua peb zoo nkaus tej ntxuav ntxuav qhov muag los lawm xwb. Nim no puas chawj na, txhob mus yuav tej kim kim yus twb tsis pom qab nrhiav nyiaj cov me niam tsev nyob pem roob. Es kuv qhia li no rau nej os, peb ruam ruam ces peb tsis txawj ntaub txawj ntawv ces no peb tsis paub mus nrhiav nyiaj, peb lam mus yuav cov pheej yig no coj los siv na. Ho luag cov luag no txawj nrhiav nyiaj, luag ntse, luag ua kom luag zoo nkauj tshaj plaws ces luag yuav cov uas plaub tsib puas coj los siv lawm xwb os. Ib phav tawm ob phav na coj los siv xwb na, kuv qhia no rau nej os. Sawv daws nyob zoo na.